martang yang mahita. Asiniroha madihamu do dame nasian de bata amata. Do nasiana Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata imana tersurat di Markus bidu 4 ayat 75 satu ayat 40 sada tangyo kamu mahatan itu kata. Jadi laus dinasadari dumbut ari dido matu nasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida ma natoropi di jakum maibana songon itu bagasan parawin. Jara adong dopi akka parauna asing udur do nasida. Dungi masa mahaba-haba na kugo situ jadi sapak koma akka galupangi tubagasan parawi maradu dikuhi parawi namudum do anggo ibana di atas halangulu sada tertukan pudi-pudi ini parawi gabi disunggu lima nasida nama ibana didok matu ibana alekuru dang dicari hurroham hitamago jadi hihima ibana hona hatama adugi dibahin didok ma tutawi sip ma so jadi soma adugi jala menak si dudunga laus didok matu nasida bahasa soni biar ni rohamuna dirup bain so ada hapor siau dihamu jadi hata hutu situ tu mana sida jala masih padohama ala dia doon guru na do hape alugu ro ditawi idon sahana Urian itu hatta na hinahorongan di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar dongapuda yama ninna sada hopal manang parau tenggelam manang karam dinalahu madalani nasida nangsyan kota atu kota bi alai dinakarami hopal nasidaon parawon di luahun galubang nama seguku jala pola do sudi pangisi ni kapalon mago jala mate alai terdampar ma sahala pangisi ni kapalon dina terdampar ibana saha ma ima dibuan galubang nilaw dito sa dahutan jala di hutan ni mana martangi yang maibana di bagasat pos ni roha di bagasat tangyang na di tonga-tonga ni hutanon di tangyang na asa bui muda musi ibana tu kota alai da sarong do naro dung songoni sadar memana danga dong be mungkin na bui manulong awe ison nama di hutanon mulut tung lau pe atorus muda tak kuboto dadan hidu ul nama lamang nya binatang buas jalak kuboto bimulak ni narana jung amat pikir memana ipatupai mana ma di hutani sada inganan di bana gabi di hutani be bana mabain sada sopo mana inganan na buha memana asa mampu bertahan hidup di hutanon singkat cerita rupanya tidak kadongan di patupai mana sada inganan sopo di ibana nama saya bagak di beni bana alai ditiki nalahu mangalusi panganon na inganan sopo na tinukangan ne pola do matutung ma jalan merjibur sidudu dung diberingi mana mula ibana merjibur songoni habis sopo na dengan no martang yang mibana ditangyang na imana kaningani tung kecewa sidudu ibana di kekecewaan ibana alam naung matutung inganan ne habis hangus dangarong be inganan
Bisa itu matang semana dinatang matang semana udu iman nama duk dang adil di mata. Nama duk nang sorong di inganan nama duk imam. Bukan nama aung marsak situ tuma amat teh. Pola hidup mana nasu adil di mata. Alai tiba-tiba tepuma di bering mana adung sada ro. Iba helikopter. Madapot nun ibana. Tuh, ingana nih. Songgok marahana. Di bering mah. Tim penyelamat. Songo nih. Di sukun ibana mah. Naro tim penyelamat nih. Sedih boto hamu. Audisonin. Arum jol madison. Ida amin akaingani senadau. Adung api. Kuir kami so nibel gani api berarti kami makilala adung colma di son. Jala hida kami ima sien asap ne adung tinggal di son. Hidup benar kami api ternyata adung colma di son. Nungi songgo marohani amat teh. Las marohana martai mana. Ternyata dua ni mah matutung tutu. Sopone matutung ingan ne. Asabui mana mesti balik tu kota asabui dibuan. Gabi di foto tim penyelamat na adong colma di si. Marulupuru matod dina marlas ni roha ma ibana dinaong Jepang nahirin ne pangiduan ne. Nang malua ibana siyak kogugudan pola do marpiga-piga ari ibana di hutani. Alani dia makadong sahapur siyaon lau sido na tidak dibaga sa 30 tahun. Dinatongo Jesus modong dibaga sa parao. Dinalau tari parna sida tu sada beriba ni utah laho marbarita naudi laho bakubasi jala tongon di perdalanan ni ima di tao Genesaret naneng lau Jesus marbarita naudi tu sada utah ale tongon di tao Genesaret Roma alugu haba-haba na kugu situ tu jalan nama saingiri pola do alugui berhitiga lubang mana pakon jalan hampir buk kapal nasida parau naside jalanunga masai panik jala hampir lonong jala makilal nasida lau mate nama pola do tidak rupane tonga-tonga ni situasi na paniki ni situasi ni galubang ni situasi ni ima hamolo ni tidak do reaksi ni kasisia ni iya sisia ni tahu to situ tu nomor ni nama saya tu bro di bagas sarwana sida sada gabe penyesalan baka sada kusuk pun nama ngadu bihaba-habai ido di tengah-tengah ni trupu to taida buhado nasida mangadu bihaba-habai alai masai mardongan bir do nasida alani di dongan namar bir nasida di dan nasida pola do tarenges murum Jesus di namurum Jesus di nama saya pola do di do nasida buasa murupo buasa dang detoyo buasa dang dungo aligru dang disare roham kita nalamagon naroban alani dia makadongan saha porsia dia do jala ahdo persyajaran na arga nanay tidak di tonga-tonga ni turpukon terlumo bima bagaimana sikap kita menyikapi ima molo di tonga-tonga ni hamolon bila kita berada di tengah badai hidup bagaimana kita melewati ternyata saja nama setakas iman akan ini libatkan Tuhan Yesus Kristus hola dungo naking Yesusi didok sikmaho sikma jala soma alugwi odo nama saya arga bagaimana manusia menyikapi setiap alugu haba-haba sama buku detail ropi haba-haba ropi hari susu ropi hamolon alai beringot tenakan ternyata ada persyajaran na arga tidak setubuh na perjulu nang horta iman akan bersama Yesus kita menang terhadap masalah apapun odo na perjulu na yang persyajaran na arga beringot
rap doh Jesus merdanan di tanah on hidup bener itu ke edete di dalam di Jesus tanah doh laut lapatan nadang tagamon talu hita haba-haba sumur dia pe akan nungguin benelok kita hidup bener taruh rakyat ini sada perdalaan ning ulut tahun naguk songon nama mulus do hita songon haba-haba alani do di gereja kita bersama Yesus buah meta rap do Yesus bersama Yesus kita menang Allah sudi dengulut tahun dangadong na mulus dangadong na suadong abe kita menghadapi hamaulon alanya jujut di mana kengani angin sipo-sipo yang datang membuat kita santai melingkan kita sering jatuh na jodoh songon angin sipo-sipo tetapi songon ilustrasi na ya ta ilustrasi kun budat na medebu alani angin sipo-sipo bas angin sipo-sipo na mengulus labok-labok tabu mudum ujungnya di na mengulus alugui tabu dan seri mana mudum akhirnya renges dan ditiup be badebu mati ma ibana ale anggo aluguna gui tergomos dari tiup alai alani angin sipo-sipo dia tidak menyadari akhirnya di situasi sipo angin sipo-sipo bahasa angin sipo-sipo juk tu imanakin gabi roh tuh mati alani ditahan neng ajaran adalah bersama Yesus kita bisa menang rap dohot tuhatai monang dosa lungan. Na kedua kon persejaran na arga di hita imanak ini bohado sikapta bohado hita mengadupi ngulu natalpe tu hamaulon ngulu natalpe tu hamate ngulu na natalpe diak ka masalah di pertikirun ala gurang do hita gabi mangasau pikiran mangasau gugu mangasahun sinadongon lapatan na mengadupi i juk do ima hola mangasahun kita hita idu benda tadi sisi nak mangasahun gugu na sida ditibay ay kini di lucay luja situ turun na sida alanya ala mangasau pikiran na sida idu na yang berengot sa tupukon dalam perjalanan hidup kita. Nah, saya beringat tenaga ini, bagaimana kita menghadapi ketika ada yang menyulitkan dan badai yang datang menerpa kita. Idono bagas tidak satu pukon berusaha dan bagaimana mengatasi setiap persoalan apakah kita mengandalkan kekuatan kita sendiri. Itu benar sejujur rupanya tak ajak kadang lupa di kita. Ternyata salah satu jawaban bahwa dua kedekatan isi berbeda kutakan ini bersama Tuhan berengota bah dangadong nasutar patu pasang. Alih kadang kita lupa bahwa ada Yesus bersama kita dan kadang kita tidak segera memohon pertolongan dan kadang kita tidak mengandalkan Tuhan. Itu benar sejujur kita hitung-hitungan ya kahamoloni medem. Namangiyo na patuluhon na bagas berengot tadi ama kadongan ima. Kita harus ingat. Kita mungkin sering tertidur. Kita mungkin juga sering bersungut-sungut, mengeluh, marah-mutumut. Somon sisiani, guru, tidak tahukah engkau, tidak pedulikah engkau kalau kita ini mau binasa? Somon majujut kita, parang mutung-mutung tay. Di parang mutung-mutung tay nakayani bahwa kita tidak menyadari iman nakayani. Bah, sahilalah Allah itu tidak peduli bagi kita. Tahilalah bahwa orang tua tidak peduli kepada kita. Tahilalah dan disariun di mata kita. Tahilalah karena kita menyadari kebutuhan kita tidak dipenuhi oleh orang tua. Jujur dosongoni kita namar hapur sionon nama ngulu. Seolah-olah Tuhan tidak peduli, seolah-olah Tuhan lalai. Apa dah tahu tuh panari honi di mata di kita hidup benedo di Matius onomi.
harup hidung namar tonga-tonga langit di sarihun di bata. Naso mangula, naso mangobak, alay mangat do. Apalagi mahita, imana kain akan hinoko ma iyanak ko ni Tuhan. Lubisyan na tabikiri. Di sarihun, jala di woto di batano, na perlu dihita. Naparpudima ikabarengota di bagasan nguluton dang taboto sadihari rohabahabai di ganupita alani ikuradi jali kudungo eso taboto arian manang borngin manang sadihari man nato ngaborngin iyo ben na si jud ito ngaborngin iro ka masalah ulukin dala alay mulo nang pesongoni dia makadongan ikut taparadi rohatta ikut taparadi ngulutan tapara di hapur siota una ngaduk kita na nggak enteng sadihadi ro nama saya hidup benar kudungo hita jala siap alai kotrap tadok ima salah satu di bagasan nguruto mengadupi ima ikum di bagasan na terus di bagasan tangiang yang harus kita katakan di bagasan kapur siota Wasu di dibata di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus kita akan berjam dan bersama Tuhan. Unang ma taulo hagiota alai rap do di bata meita di sudi akan taulo rap do ibana. Amin. Mau lihat madio adi Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.